Ihsa chünyang thangeba jilanü dikehba khangde kong dangkhidangnangba thapchi khyonü royale. Pümrü khüdula khütang nyalinü püm lile, sutsala khütang kya khenü linung tange. Tsingrangbarü yu khüdu nyichoba khangde hiba amüsa kukhang bukilanü. Amnüla, amnü künyangnü michingba khangde, amnüla tasi zi chiliba khanglang king. Hiba ashibülung kulanü za shonü tsinungba. Adesü ihnü anyali mükyanung tange akhi kyosa Tsingrangbarü yu khüdu changdanungba ronamnü lile, hütsüekonung. Lümlong la siking la dangkhidangnangnü pümsohnyere. Chengilang ihsa te changdanungba azengtacho throchehnü liba tsü, ihsanü lede yuchinü liba, lede khichinü du liba. Atsiba mübü nyümong mii ihsa sanyarünü khütang tsitsanü khinü tsiko, asi azengtacho lanü, Romrü hi 12, yong khüdulanü 2. Asi azengtacho lanü, Romrü hi 12, yong khüdulanü 2, Romans chapter 12, verses 1 to 2, ihnü apüm nengla hita khire. Hütsünü, jünirüti, Tsingrangba yanglilüm amüla khu, ihnü nührü te kihchire. Nührünü palu fü akang mübü khüdu, amüsa ko Tsingrangbanü khyüchochehnung tsü mübüng. Hiba hi nührünü mübünung yuje amübü tsü lile. Hiba limih saying roh-i nührü tali, ta nührü lasih asi kangchinü Tsingrangba khyang mülichisong. Hütsüde Tsingrangba lümchung khai atsa ko abinü khyünyanung tsü ko ade king liro, hütsü nührünü müdhenung. Hiba hi amüsa yu lile, ayuchirü apüm Tsingrangbanü müwajüng. Chünyang ihnü yocho kyonü, chünyang müto dikehnü ihsa atümungnü kongnü mütsuyongba khanglang king. Tase, asha atümung rukungnü, Tsingrangba khyang khakusü chonü dangkhidangnangba ihsanü kyonü royale. Khodesü mütozah hiba azengtacho chah chakehba khangde, chengilang ihnü changdanungba yunü throchehnü liba tsü, akang choling. Akang choling, live a surrender life. Atümung khakusü chonü ling, hütsü tsü chakehba ihnü bekhyah kyonü ihsa te changdanyere. Khode ihsanü hiba Romrü wakha nengdang hi lümthingrünang ko thingnü chovarünang. Romrü yang wakha hi Paul apunü thrachoiba khanglang king, Romrü hi khüdu yong khüdula, khütang tsitsanü thrachoba ihsanü ngure. Akhi amüdherü babati, scholars ti babatinü yoba tsü, hiba Romrü wakha hi, alümchonü AD rore la, Paul abi missionary journey, third missionary journey, Corinth lithro lanü, pümnü lide, abinü Romrü yang hiba wakha hi, thsachinü thrachoiba khanglang king, ihsanü kakati, wakhati babati la ngure. Abinü hiba wakha hi, Rom la liba yutsirüti mülungti. Yutsirüti mülungti, arüh khyang, hiba mülungti la chamchi chamnonü liba bekhyah khüdula, akhingchi la liba khüdu, arüh sutsala amnüla, hütsüta penü müyochibanü liba bekhyah khüdula hiba Romrü wakha hi thrachoe konü yonü lile. Paul-nü Romrü yang wakha hi adrong te thsanü Rom nü liba yutsirüti, both Jewish and Gentiles rüti yang. Arüh yutsila, hütsüta ihnü yocho kyonü yutsila, khütang akhita sü müli, anyichita sü müli, manyesüla arüh khüta la yangtsa müliba khanglang king, liba bekhyah khüdula, nührü khüta la yangtsa linü, akhita linü, amüi tsü linü ba khanglang king, thsachinü thrachoiba khanglang king, purpose hütsüba tsü ihsanü nyichire. Khode ihsanü throchehnü liba azengtacho Romrü hi 12 la tsü khinü chovarünang, hila hi achangsa anyü ngure, akhudiba la yong khüdulanü kih, Romrü 12 yong khüdulanü kih tsü living sacrifice nengdang thrachoba ihsanü ngure. Living sacrifice, akang apümnü khakusü chaba, akang mübü chaba nengdang thrachoba ngure. Ko anyüuba tsü yong takulanü mükyüba anyüla khode khinü chovarünang hütsüla Paul-nü amüi nengdang thrachoba ihsanü khütang tsitsanü ngunung. Tangi hiba chünyang hi ihnü ihsa te changdanyiba tsü, akhudiba achangnü, verse 1 to 2, hütsüba la tsünü ihnü ihsa te changdanyire, ko hiba, hila hinü nyichinungba khüdu tsü, akang apüm khakusü chanungba nengdang. Ihsa akang apüm shanü, amnü apüm shanü, Tsingrangba khyang khakusü chanungba nengdang, ihsanü nyichinung mükapnü. Ihsanü ati khode lümthingrünü hiba surrender life, live a surrender life. What is surrender life? Surrender life, akang khakusü choba, akang choba hi tsü tuo. Khode ihsanü Ibrirü yulangnü thingnü chovarünü, Hebrewrü yulangnü, surrender life hi rapha konü yonü lile, rapha. Atüza, chongchanü lide atümung chaba, münyi ihsanü tu thsanü lide, münyi khüiba müchi müchümnü liro, münyi süla aya ita tu ko liba bekhyah khüdula atümung khakusü chaba, hütsüba tsü nyichire. Hütsü du mah ta nyi süla asi azengtacho New Testament Greek Lexicon lanü ihsanü khode khinü chovarünü surrender hiba hi tsü paradidomi ko khülangi ihsanü ngure. Ko hiba ade tsü hi tsü nye khüdu khyang, to give into the hand. Nye khüdu khyang apüm tsü akhila khakusü chanungba nengdang. Atümung shanü khürü tu mah, ih hiba hi du tsü khürü hi du chanung. Hiba Bible hi du chanung, khi ka kapla yobanung, hita mah, ta nyi süla, apüm shanü yorütaba khülangki, nye khüdu khila khakusü chaba, hütsüba tsü yonü lile. Chünyang ihsanü lümthingnungba khüdu tsü, hiba surrender life hi tsü, limih shutsa lanü khode lümthingrünü, papa lanü nyichire. Ihsanü akang apüm, adi khode, khingkurü ko athrerü khode, anyüh linü piro. Anyüh akang adila atümung khakusü chataba. Hütsü ihsanü nyichinü pire. Hütsü du mah ta nyi süla khode, fakorü khode abi, phone rüchiba khülangki, khode rangro ko abi tsü müdhenü piro. Hütsüba bekhyah khüdula, police rünü abi khode rangrünü, abi akang atümung adila, police rü khila züdu ko surrender, fully surrender, abi atümung züdunü pire. Münyi süla, nünü müinü liba, nü tsuzarü khyang, nü licho atümungnü khakusü chonü müiba surrender atümung hi yoe, adil yo akang tsü atümung abi yoe. Ihsanü khürü turü khürünü la tsuzarü khyang, akang apüm khakusü chonü müiba khüdu tsüsü ihsanü nyichire. Surrender tsü papa lanü nyichire. Ta nyi chünyang ihsanü nyichinungba khüdu tsü. Hiba surrender hi tsü khakusü chaba, akang chaba hi tsü aparü khyang mah, nü ni khyang mah, nü nitpü khyang mah, nü mülung khyang mah, münyi süla nü tsuzarü khyang mah, ta nyi Tsingrangba sü liro. Jisu Khrista sü ihsa khyang akang chako hiba limih yang ronü liro, abi khyang khakusü chanungba nengdang ihsanü nyichinung mükapnung. Khode ihsanü hiba azengtacho la khinü chovarünang hilai ihsanü lang anyülangnü nyichire. Akang mübü chanungba nengdang. Ihsanü khüta hiba Tsingrangba khyang akang khakusü chanung. Ihsanü hiba azengtacho la lang anyülangnü nyichinung. Akhudiba tsü verse 1 la. Akang mübü chonü linungba nengdang ihsanü nyichire. Akang mübü chonü linungba nengdang. Hiba akang mübü chonü liba hi tsü tuo. Khode ihsanü thingrünü, what is sacrificial life? What is sacrificial life? Khode ihsanü verse 1 C la tsü thingrünü, Romrü hi 12 yong 1 A la tsü khode thingrünü, God wants a voluntary living sacrifice konü ihsanü nyichire. Tsingrangba-nü ihsa akang tsü hita tu parünü yode du, khürünü jingtingde du, nü nyekhe chanung mütsauba khülangki, jingtingde du, chanungba nengdang mah, ta nyi, nüpu changchangnü, itsü changchangnü, akang apüm shanü, hütsüta, ihsa licho lanü shemüsu roba khülangki, apüm shanü, ihnü chanung, Tsingrangba khyang ihnü sacrifice chanung, ihnü mübü chanungba khülangki, throngchinungba nengdang. Hütsüba khode throngchinü ihsa living sacrifice, aparü changchangnü, apu changchangnü khode ihsanü sacrifice aro, hütsütade Tsingrangba-nü ihsa amübü tsü khyüchonung lile. Khode ihsanü, ahi azengtachoti la thingnü varünang, ahi azengtachoti papa tila, Tsingrangba khyang akang mübü papa chachoba, nyitsarüti papa tinü mübüti, lang papa ti chachoba nengdang, ihsanü ngure. Ko Paul-nü ihsa te tsingdhingba, ihsa te tsachingyeba khüdu tsü, hiroh-i tsü arüh akang trap mübüba khüdu, münyi akang apüm shanü, chongchanü, Tsingrangba khyang khakusü changrüba mah. Ta nyi abinü khyünyeba, nü ko ite khangba khüdu tsü, akang apüm hinü, longphinü, künyangnü, tsingdhingde du mah, nü te ronü, hütsüta nyekhe yangde du mah, ta nyi apüm shanü, voluntary, Tsingrangba khyang sacrifice thsade, nü ko ih akang la amüwanung ngunung. Anyüu la khode ihsanü, thingrünü, hila, verse 1 tila thingba tsü, God wants a holy sacrifice ko khülang ihsanü nyichire. Amüsa. Amüsa mübü hi Tsingrangba-nü tsatare. Khode ihsanü thali khimüla wünü hiba Romrü yo chitha hiba traba Romrü waka chitha hi nengdang lümdhingrünü hiba AD 60 bekhyah la arüh religious context khütang hütsüta confusion zone la licheh konü yore. Münyichiba khülangki hi khütanung nü, hi tsü khülang nü, ihrü hi yuje mürünü, ihrünü yutsiba hi shita mürünü. Khütang münyichidanü arüh mii thatu nyanyenü liba bekhyah khüdula Paul-nü Romrü yang nührü müsanü linü, nührü akang müsanü, Tsingrangba khyang mübüchonü ba khangde arühnü trahchoba hiba ngure. Jewish rü sü thsanye tsüla arüh yo covenant, arüh yo Tsingrangba te achingkehta hi yuje mah arühnü, hi iri shita thsayang ba khanglang arüh sü thato nyenyenü lichoba. Gentiles rü sü thsale nye tsüla iri hi yujinungba thsayang, arüh mülung e, o, ih hütsülangba thsai, o, nyekhüdu mülung ro khanglang, o, hi mah nü kholangba tsü du thsai ba khanglang ki, hütsülang wünü müpünü. Khütang münyichitanü, arüh khütala anyichita, achingkehta, amüi müliba bekhyah khüdula trahchoe ko khanglang ki ngure. Ko hütsü kyoba la, ihsa akang la münyichitaba mülinung mii kohle, yudsi la münyichitaba mülinung mii kohle, ihsa hila pümrüti la. Tanye süla, Tsingrangba-nü ihsa te khangba tsü, nü mübü yaba, nü ko ihnü Tsingrangba khyang akang kabam chanü yaba hi, müsanü, amüsa khüdulanü mübüchang ba khanglang ki khangchoba ihsanü nyichire. Asang la ihsanü thingkhalang hila verse 1 ila khode thingrenü, God wants acceptable sacrifice. Khyüchochiba. Khyüchochinung tsü müpang konü yonü lile asang la. Khyüchochiba müpü. Ihsa akang la, ihsa bekhyah, ihsa anyitsarü adrongnü, ihsa yo time, mah nyitsarü ihsa yo position thsanung kohle, kuthsi lang papa thsanung kohle, atümung tsü ihsa licholanü Tsingrangba khyang amübü tsü jüre. Ihsa chünyang tsü hütsüta dikehnü, thangiba jilanü dikehba khangde, adrongnü, iyo akang, iyo bekhyah, mah nyitsarü iyo sha atümung rukungnü, Tsingrangba te kongnü dangkhidangnangnung ba khanglang ki, nyitsarü adrongnü nü thingki yobaba khanglang ki ronü, dangkhidangnang khyako thsanung mii kohle. Khürü la kümütyo, adi hütsüta, fasting lirü tsü zinung mara, atsalang mah do, dikehrü dikehlarü mah do, ihsa Sangtamrü mah do, langnürü mah do, langnülarü mah do, zinung mah ba khanglang ki. Kümütyo, khürü la roko khanglang ki, ziko thsanung sü kohle. Tanye, Tsingrangba-nü ihsa khyang tsingdhingba khüdu, ihsa te khyünyüba khüdu tsü, nünü mübüba, nünü ronü chaba, nünü atsa nguchiba tsü, Tsingrangba-nü khyüchochinung tsü, nünü mübünü müyao. Tsingrangba-nü khyüchochinung tsü mübüba la tsü du tsü amüwanung lile. Ko Tsingrangba-nü nü ko ite amübü akang chaba tsü abi chahnü, ihsa chahnü Tsingrangba-nü acceptable sacrifice. Abinü khyüchochinung tsü mübüba tsü du tsü kangre. Anyüu la to live a surrender life, what we must do. Ihsa akang khakusü chonü linungba nengdang tu nguchinung. Anyüuba tsü verse 2 la khode thingnü chovarünang. We must live a transformed life. Khode ihsa mülichinü liro hütsütaba bekhyah khüdula ihsa akang apüm khakusü chonungba kohle. Thali ihnü question khüdu tsingdhingyaba tsü, now how can we be transformed? Ihsanü khüta mülichinung. Tsingrangba-nü ihsa akang mülichinungba nengdang tsü khütang atsata. Tsingrangba-nü ihsa akang mülichichola amüwanung lile, ihsa surrender thsachile. Hütsü du tsü Tsingrangba-nü khyüchochile ba khanglang ki ihsanü nyichire. Kang hi tsü ihsa akang tsü khüta transform thsanung, khüta mülichinung, tsingkhi mülichinungba mah, lili mülichinungba mah, ku mülichinungba mah, nü yo ku yo interior design mülichinungba mah, hütsü mah Tsingrangba-nü hütsü müsatare. Tanye khode ihsanü hiba yung khüt verse 2 la tsü thingrünang, hütsüla ihsa te kangba khüdu tsü, we may be transformed but not living in the pattern of the world. Hiba limih saying ri müliba bekhyah khüdula. Hiri limih saying la mülinungba. Hiba limih saying la mülicho khunü Tsingrangba-nü ihsa khyüchochinung ko hütsüba bekhyah khüdula ihsa akang mülichichile. Hiba limih hi khütang tsayanü tsiba. Computer shang khüdu, azarü azikyah khüdunü mii, kang khüdu müchunge ba khanglang ki, phone biba khanglang ki, hütsü tunü mümüdhere, tanye süla, abi yo amüyungzang atubanü lichirba ire tsü. Hiba shang hi tsü adila atodanü tsingnü piko. Shangba, mülichiba, ihnü yonyiba khüdu tsü, hiri limih tsü, hiri shangba lanü, thali ta müyore. Hiri khanungba, hiri upgrade thsaba tsü, upgrade ta thsaba müyore. Tanye Tsingrangba-nü ihsa te kangba tsü, nü mo nü thsa, thrangi tacho, shakha tocho, shilinü zi charoba, hiri limih shutsa lanü zanü lingonü yonü lile. Nü te ko ite, hiri akhanungti, hiri kuthsiti, hiri ku atsauba ta külüp, hiri miri tsuyonung atsauba tsü ta tsu, nü wünungba lang ta wü. Nguchi atsa nguchinungba nengdang mülung yola würachiba tsü ta wü ba yorüba mah. Akulangde, ihsa chürü mürü bekhyah la khüta licho, hütsüba saying la du lingrüba mah. Tanye süla limih shang tsaya tsichode müchangrinü ihsa akang mülichinü tside. Ihnü yocho kyonü nümo nüthsaba lanü zanü linungba. Hiri limih sutsa khüdu lile ko nümo nüthsa thingchachaba, thachonung mükaba, shakhadoba, müpsehba tsü du mah ko, tanye penü nyitsarü kihyo chataba. Hiri atümung lanü zanü lide ihsa akang mülichinung ko Tsingrangba-nü ihsa te hütsü kangre. Anyüula, we can be transformed by renewing our mind. Verse 2b la tsü khode thingrünü. Ihsa lümnung hi mülichide. Mülichide, ihsa lümnung lasih king hi mülichinü linungba. Adrongbi ihsanü amükap mübüsa adrongbi chare. Adrongbi, hütsüta amülung la, amüko müchoro sonyarü tsü, ihsa yo phamüling, kukhi la phamüling, atümung pehjüba, akhu shangnü wüba khanglang kya tsü nguchire. Dikehrü dikehlarüti sü thsalenge, münyi, mülung papa tila dikehrü langnürü papa thsalenge süla, adrongbi ihsa khakusü, akang khakusü chonü, hütsüta nguchire. Tanye nühnü nguchiyaba, nühnü ko ihnü hütsüta akang khakusü chonü nguchiyaba hi tsü, lümlong lasih king mülichiba khanglang king, hütsüta nguchinü yarü müyaro, hi khübi lümdhingnung atsata. Ihsa yo akang la, oneself, nature, essence, khüiba ihsa itu, münyi süla, ihrü tu, ihrü kukhi tu, ihrü mülung tu, ihrü lithro tu. Khüiba lümro, khüta lümnü liro, hütsüta lümnü likhang la tsü pehnungba tsü atsalang khüdu lile. Tsingrangba-nü ihsa akang lümlong mülichinungba nengdang hütsüba tsü khangrü lile. Ko khode nü ko ihnü lümlong apohkiba lanü mülichiro, hütsütade nü ko ihnü hütsüba tsü transform apohkiba lanü mülichiba tsü hütsüba tsü ihsanü shirünung ko hütsüla amüwanung lile. Asangba ko achangkauba la, we can be transformed by focus on the will of God. Tsingrangba lümchung la thingkinü, Tsingrangba lümchung khüi atsa liro, hütsüba tsü thingchinü, hütsüba tsü du tsü nyichinü, hütsüba tsü du tsü lümchinü lide, nü ko ih akang, hütsüba tsü mülichichinung-e ko hütsüla amüwanung lileba ihsanü nyichire. Adrongbi ihsanü Tsingrangba-nü ihsa khyang tsuzarü atsauba müwajürübai. Adrongbi Tsingrangba-nü ihsa khyang kuthsi atsauba tsü müwajürübai. Adrongbi ihsa khyang hütsüta kukhi la, hütsüta amüwanungti langpapati adrong müwajüre. Hütsüba tsuzarüti langpapati müwajüde ihsanü Tsingrangba rü lümchung hütsüba tsü münyichiba, münyithingba, mümüdheba khanglang king, ih tsuzarü doctor khisohnung. Doctor kangsohnung. Ih tsuzarü la administration la wüsohnung. Ih tsuzarü la theology khisohnung. Ih tsuzarü la hütsüba nurse yo line la wüsohnung. Ih tsuzarü la parünü münguchichiba khüdu thsasohnung. Ih tsuzarü la khi thsasohnung. Langpapati, Tsingrangba rü lümchung khüi atsa ko amütsa ihsanü münyichiba khanglang king, ihsa tsangtsangnü, ihsa aparü jangjangnü du lümchungchoba. Tsingrangba rü atsa, amütsa khüiba ihsa khyang, ihsa akang la khüi yoba jünü liro, hütsüla müthingkehba khangde, ihsa lümchung du, ihsanü thsacho du, ini ta, ini, ihsanü thsacho du, ihsanü müdhecho la du, focus haba nguchinungba khanglang king, adrongbi ihsanü hütsüba decision khyare. Khode hütsüba decision khyaro, hütsütade hütsüba bekhyah la, adrongbi ihsa akang la, amükoh chürochoba ihsanü mütore. Adrongbi ihsa akang la, kuthsi khütochoba du mütore. Adrongbi ihsa akang la, parü apelang tsiba khanglang king, aya, ihrü la hütsüta, ih tsurü la hütsüta. Palunü tochichoba, palunü nguchingyechoba la du bade, adrongbi amükoh chürore. Nanye Tsingrangba-nü ihsa te khangba tsü, akang mülichinungba khüdu, ihsa kukhi mülichinungba khüdu, ihsa akang bekhu tsinungba khüdu tsü, Tsingrangba lümchung tsü thingkehba, Tsingrangba-nü ihsa kukhi khyang, ihsa akang la, ihsa mülung la, ihsa lithro la, tunü thingkehchongnü yaba jüro, hütsü thingkehba khangde, bade ihsa akang la amüwanung ngunungba tsü lile. Amüi jünirü jünilarü atsati. Ihsa akang la adrongbi, ihnü akang khakusü jüreba khanglang king lümthingnü lire. Adrongbi, iyo akang hi tsü hita du tu mütsa thsanungnung. Lede amükap mübünü ihnü würücho, asibülung würücho, münyi süla khingkurü shibülung würücho, münyi süla hütsüta tutu thsanyi süla ihnü mükap nguchinü lirücho. Tu mütsa lede ihnü ashibülung müwünyi dangkhidangnangrücho. Tu mütsanung, ihsanü adrongbi lümre. Tanye süla nü ko ihnü, hütsüla akakehba khanglang king lümnü lirü mah-o. Khüta shila ihsa akang khakusü jünü liro, khübi lümthingnung. Yucho Lithorüti lang papatinü, münyi ihsa sanyarünü thsalenge, papati adrong la channel papati la ihsanü ngure, adila alimih hi changkanungba-i ko, alimih changkale ko, ko khülangki ihsa adrongbi hütsüta chochinü rore. Adrongbi hütsüta ihsanü khuziba la, Ukraine rü ko Russia rü khode kyatanung dikehcho, hütsüba bekhyah la adila, oh, ihsa alimih changkale, Third World War dikehko, ihsa akang changkanungba bekhyah chiko, lümnü licho mahrüdo. Hütsüba yo, yusi tsü yuchinü royade, thali Israel ko Philistine rü dikehrüba. Khode hütsüba dikehnung, hütsüba dikehcho hütsütade, thali yutsi khata lanü alimih changkaneba sa, dikehle ko, rochiko ko, ihsanü yuchirüba, atranung ki yurüti amütsa du yuchi du yuchirüba. Nü ko ihnü müdherüba, Jisu ronungba bekhyah chile ko khülangki müdherüba. Nyitsarü adrongtinü, yuchorüti adrongtinü hütsüba tsü nyichisohrüba-i re. Yuchi yale re, müdhenü yale re, nü ko ihnü müdhenü yale. Lipo lanü dikehba achangka chinü, hütsüta Revelation chinü, azengtacho la tu thranü liro. Theology khi mükhirünü, theology khirünü mümüdhechobanü mii, mükhirünü ihsa atümungnü müdhenü lile re. Yukheh tsü khüta müdhenü lile. Khüiba la limih changkanungba yonü liro müdhenü lile. Lüpcho müdhenü lile. Tangi ihsa akang la Tsingrangba yunü mütocho khunü, nü, hütsüba nü tonü lirü mah-o. Tsingrangba yu tsü dili nyichirücho khunü, nü akang, khakusü chonung sü hütsüba tsü nü chonü pekonü lirü mah-o. Amüi jünirüti. Khuziba khingkurü ashibülung la, hütsüta women, Sangtamrüti, liyungti, hütsüba dikehlarüti, hila ihsa fellowship liko. Hütsüba bekhyah la, Mari Sera women pastor nü, Mati mükiba müyalanü, khingkurüti te, khütang tsitsanü, achangka nyümong la tu dikehnung, signs and wonders nengdang, khütang tsitsanü, atranung ki, hütsüba tsü dikeh yale ko, ko khülangki khütang tsitsanü changdako. Ihsa akang la, achangka nyümong Jisu Khrista ronungba bekhyah chide, ihsa akang la, ihsa limih la, khüdunü khüdu, hütsüta müpsehtaba yuva yuchinung. Nation nü nation, yuchonü yucho, hütsüta khataba yuchinung. Manyesüla, hütsüta, khüdunü khüdu, hütsüta, iya müdheoeba tsü ronung. Dikehnü yale. Adrongnü ih Messiah-eba ronung, hütsü dikehnü yale. Atranung ki thsayahiya-di, nguchidi, Tsingrangba Jisu Khrista anyübili ronungba nengdang, tuturü choyonü liro, atümung limih la dikehnü yale ko, amüi jünirüti. Tanyesüla, khode ihsanü Mati mükiba müya, arüh kihla tsü thingrünang, hila hita khütang tsitsanü yonü lile. Hiri atümung tsü azarü surode, akhudiba mikhung kyo linung konü yonü lile. Hi achangka mah, hi limih changkarüba mah. Tanyesüla, Tsingrangbarü yunü yoba tsü, Jisu Khrista ronungba nengdang, signs ding ngusohrüba-i. Azarü suronung-i akhudiba, ata mii khüikhungnü liro, mii thsanü liro. Hütsü kyonü limih la dikehnung-e ko, dikehre ko khünü ki yonü lile. Hütsüba tsü dikehnü yale. Jisu Khrista ronungba amünyi chah ronü lile. Kang hitoi nünü yudsinü roba, kang hitoi nünü nü licho atümungnü dikehrü dikehlarüti khyang tronü roba, kang hitoi apüm shanü kukhirüti, manyesüla tsuzarüti atümungnü pa khangde, ashibülung khüdu bimi miss müthsaba khangde, Tsingrangba yanglang ronü dikehnü mübünü liba, kang hitoi Tsingrangba yukhinü roba, kang hitoi Tsingrangba te dangkhidangnangnü roba. Hinü akakeh ko lümrü mah-o, nü akang ko ih akang. Hütsüba nguchinü roba, hütsüba yudsinü roba, nü ko ih apta mibong lanü surodenü, Christianrü ko suronü liba, hütsünü akakeh konü lümnü lirü mah-o. Amüi jünirüti, hütsünü akakeh mah ko. Ihsa akang apüm Tsingrangba khyang khakusü chonungba tsü khütang ate khing lile. Ihsa akang apüm shanü Tsingrangba khyang mülichinü, ihsa licho, ihsanü müdhecho, atümung tsü Tsingrangba tsü du tsü akhusohba khangde, ihsa akang apüm khakusü chonü lide. Ihsa akang la amüwanung thsanung, nü kukhi la amüwanung thsanung, ihsa lithro la amüwanung thsanung, nü yo akang la, palu akang la amüwanung thsanung. Hütsüekonung chünye dinü dikehba khangde, nü ko ihnü yudsinü roba tsü, nü ko ihnü dikehnü roba tsü, nü ko ihnü dangkhidangnangnü roba tsü, hita du Tsingrangbarü anyübili rode amükang müthsaba khangde, akang atümungnü khakusü choba khangde, abi rode, nü ko ihsa aning thrayo la zinung thsanü, yudsirü yudsilarü atsa khüdu thsanü, akang mülichinü liwünungba khangde, hiba yukhunü arorüh atümung te chehchore, Tsingrangba-nü yuchirü apüm müwajüng. Ihsanü pathsa khi müthsanung, Ihnü yocho kyonü, apümrü khüdula khütang nyali pümnü role, kya kheyanung. Shutsa la mii yang honü linung mii kohle, tangi süla Tsingrangba-nü hita shilanü cho shulüm Tsingrangba khyang anengse chonü. Ihsa yo akang khüta shila linü yaro, nü ko ihnü du müdhenü lile. Hütsüekonung Tsingrangba khyang akang apüm khakusü chonü. Tsingrangba te thali anyübi lironü anengse chonü ihsa amüwa münguta shila nü ko ih akang kukhiti ihsa lithro la Tsingrangba rü langnüba zingba ihsa hiri dangkhidangnang yunüti bichinü müchang dangkhidangnang aza sho khi thsanü za shonung dangkhidangnangre.